Hi, Nay! Happy birthday! Enjoy your day and we love you so much! Amping kapirmi! Happy birthday, Nay! Wish you all the best and unta maging happy lang ka always, dili magpa-stress. Malay mo, maging kamo ni Torex. Happy birthday na love ya! Happy birthday, Nay! Untahatagan pa kagmayong lawas sa Ginoo. God bless you always and love you! Hi, Nay! Happy birthday to ya! Wish na ako para si mo ang tampingan ni mo ang sarili. Di na ka magsigpabadlong. Kay buka na kasi ron. Unta diri na ka magtuman, Nay. Love you, Nay. Is kang ginaaway ko ni mo. Unta di na ka may stress kay Ron. Bitaw. Nay, love kayo, tika. Miss you so much. I miss your gunit sa tutoy. Unta di na ka maghilak nga mawalay mong pitaka. Kay murang gini-stress mo kaugalingan. Ikaw magtago-tago niya. Ikaw kay mas... Oh. See you soon, Nay. I miss you, may tapala lang. Try. Enjoy. Happy birthday, Grandma! Happy birthday, Nay! I'm sure happy kay ka today kay nagkatapok tanan nimong mga loved ones, imong mga apo, imong mga anak, mga friends nimo. Yes, and naalami imong mga apo diri sa Japan, pati sa Lord Will, imong apo sa tuhod, si Naomi na kung usa man imong kailangan na lang mi diri always. And ginaampo na mo always sa Ginoo, natagaan pa kaniya og taas na kinabuhi nga maayo ang imong lawas na always ka healthy. So Happy birthday, Nay! Amping ka no, Nay. Nagnayan. And how about you, Naomi? Come on, you sing happy birthday to Grandma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Louder. Happy birthday, dear Grandma. Happy birthday to you. Happy birthday.